Pamiarsa, pikobet sané nenin kapanggih indik objek wisata Lahangan Suite pantaraning Désa Adat Gulinten miwah Désa Adat Ngis nenin polih uratian saking publik. Nyelehin saking kahanan puniki mabuat pisan majeng désa antuk nglimbakang potensi sané kaduénang. Nyelehin saking konflik ring destinasi wisata Lahangan Suite, Yayasan Jejaring Pengembangan Desa Wisata Indonesia, JPDWI, rajeg ngulengang indik mabuatnyané samian désa sida nglimbakang potensinyané. Mawinan saking samian potensi inucap majanten sida mawiguna majeng désa inucap. Mapaiketan sareng konflik sané kapanggih majeng pantaraning Désa Adat Gulinten saha Désa Adat Ngis, Ketua Umum Yayasan Jejaring Déwi, I Gedé Putu Eka Budiasa ngaptiang, mangda suang-suang désa adat nyumpuin malih napi sané sampun kacumpuin sadurungnyané. Paiketan dané taler ngulengang indik harmonisasi pinaka kunci hidup gotong royong ring Bali. Jejaring Déwi pada setiap sosialisasi atau pendampingan pengembangan potensi desa selalu menekankan bahwa harmonisasi adalah sebuah kunci keberhasilan kita hidup bergotong royong di Bali. Bali ini sorga. Sorga untuk apa? Untuk segala hal, asal kita mau menjalani anggah-ungguh yang sudah ada. Desa dengan tetangganya ini pasti harmonis apabila ada komunikasi, ngiring malinggih sareng-sareng, ngiring iraga bergotong royong, ngiring kita tuntun harmonisasi. Kalau boleh, Jejaring Déwi pada kesempatan ini menyarankan, galilah keunikan dan keunggulan yang dimiliki. Kita siap untuk mendampingi pengembangannya, sehingga akan ditemukan hal-hal yang memang bisa memberikan efek positif, baik itu ekonomi maupun kelestarian desa. Nah, mengutip dari kata-kata orang bijak, ini pesan untuk kita semua ini, bahwa jangan habiskan energi untuk mengejar kupu-kupu, tapi tanamlah bunga-bungaan yang wangi, sehingga kupu-kupu akan dari jauh pun akan datang untuk mengerubuni kita. Itu pesan nenek moyang kita sebenarnya. Eka Budiasa ngawewehin mangda pikobet inucap sida karuruhang pamargi nglintangin pendekatan pantaraning désa adat, mawinan napi sané sampun kacumpuin sadurungnyané pinaka cumpu saking pantaraning désa adat. Jejaring Déwi ngaptiang panyarengan lembaga adat saking tingkat kecamatan kantos kabupatén ring sajoning nangiang kahanan sané becik, mangdané nénten kapanggih pikobet sakadi inucap ring genah tiosan. Andika, Bali TV.